Петр Алексеевич, дорообо! Бу кулун тутар 25 күнүгэр культура үлэһитин күнэ сылын аайы бэлиэтэнэр. Ол чэрчитинэн эйиэхэ бүгүн үлэлээн хамнаан ааспыт сылларгын ахтан-санаан ааһаргар көрдөһөбүн. Үөрэхпин мин 1966 сыллаахха бүтэрбитим хаас уонна үөрэххэ туттарсар былааннаах культура министиэристибэтигэр ханна барыахха сөбүн ыйыталаһа тиийэ сырыттахпына Федот Семенович Аргунов оччотооҕу Таатта оскуолатын дириэктэрэ көрсөн үлэлии кэлэрбэр ыҥырбыта. Уонна условиятын ыйыппыт барыта туох баар барыта дьиэ-уот барыта баар. Инньэ диэн оччо дьиэлээх-уоттаах квартиралаах сиргэ үөрүүнэн бардаҕым. Үөрүүнэн кэлэн кинини кытта ол август 16 чыыһылатыгар Ытык Күөл пуордугар көрсүөх буолан икки аҥы арахсыбыппыт. Онтон кэллэҕим дии. Кэлэн киһим көрсөн таһаарбыта, онон баран квартира да суох, туох да суох, гостиницаҕа олохтообута. Онтон хаҕыламмыта ол уонна уже август уҥа эттэриттэн оччолорго үлэҕэ тахсан үлэлээн кыра ремонт үлэтинэн дьарыктаныы буолбута. Онтон Үөрэх дьыла аҕаланан уже оҕолору хомуйуу буолбута. Оччолорго туох даҕаны оҕо боҕону төһө баҕарар төһө баҕарар оҕону хомуйуохха сөп этэ. Ханнык даҕаны ограничение бачча оҕону хомуйаҕыт диэн былаан суох эбит этэ. Инньэ гынан төһө баҕарар оҕону хомуйуохха сөп эбит этэ. Инньэ гынан ол оччолорго первай кылаастан Андрей Андреевич Андруһапка үөрэммит оҕолор миэхэ сорохторо кэлбиттэрэ. Ол курдук Крылова Рая, Петрова Сибиэтэ, Христофоров Карл, Олудов Миитэ, Салгынов Уонна иккис кылаастар аҕай оҕо баара, кинилэр үһүс кылааска киирбиттэрэ. Уонна первай кылааска элбэх уонтан тахса оҕону. Оччолорго хамнас билиҥҥи курдук улахан буолбатах этэ, кыра этэ. Холобура, акылаат 70 сокуобай, онтон ол таһааран чааска таһаардахтарына чэ Элбэх оҕону үөрэтэр этим, элбэх чаастаах этим гынан баран иһэ үлэн тоҕо уонча чөмөһөөх иһинэн-таһынан буолар этим. Ордук үлэбин саҕалаабыппын ол Федот Семенович бааран оччолорго дириэктэр. Онно биһиги ол 66 сыллаахха үс киһи кэлбиппит хаҥа ыччаттар буоллахпыт дии. Спартак Гаврильевич Антоев хоровой отделениены ЕМУ музыкальнай училище оччолорго бүтэрэн билигин колледж диэн аатыр. Уонна Акулина Алексеевна Лебедева скрипка учуутала кэлбитэ. Инньэ гынан элбэх киһи кэллэ, үс киһи диэн биир оскуолаҕа кэлиитэ иһин элбэх эбиллии буоллаҕа дии. Ону оччолорго Анна Михайловна Саватеева диэн үлэлии сылдьар этэ. Уонна Пронашова диэн спецмузыкальнай үөрэҕэ суох түөтэ үлэлии сылдьар этэ. Онтон ол кэнники ол түөтэ театр директора буолбута. Оччолорго норуот театра диэн тэриллибит этэ. Инньэ гынан ол онно дириэктэринэн барбыта уонна Андрей Андреевич Андрухов ол музыкальнай оскуолаҕа үлэлии сылдьыбыт этэ. Ол үлэлии сылдьыбытын кэннэ театрга эбэтэр РДК-ҕа үлэҕэ барбыта. Ордук хаҕалаан үлэлээн хамсаан дьэ фестиваллар эҥиннэр араастар барыларыгар кыттан самодеятельноска кыттан. Онно оччолорго театрга РДК буолла оччолорго. Уонна театр холбуу бииргэ этилэр. Онно Петр Васильевич Яковлев үҥкүүһүт киһи баар этэ. Ол киһи тугар общественнай үлэ бэрээдэгинэн концертмейстер быһыытынан просто ыҥырбыттара. Ну, туох оннук эбэһээт үлэлиэхтээххин курдук буолар этэ оччолорго. Онтон ыллар-хонуктар ааһан испиттэрэ бастаан былыргы кулууп дьиэтигэр эбэтэр оччолорго кинотеатр буолан турар дьиэ аҥаарыгар биһиги этибит, музыкальная школа. Онтон кэнники райком дьиэтэ босхоломмутугар инньэ гынан онно көспүппүт. Кэҥээбитэ, учуутал да элбээбитэ. Онно аны соҕурууттан дьэ учуутал буола кэлбитэ. Баянист учууталлар Усунка Тамара Ивановна диэн уонна биир билигин умнаа эспиппин бырастыы гыннын аккордеон учуутала кэлбитэ, скрипка учуутала кэлбитэ Инньэ гынан иккис скрипка учуутала буолбуттара Асташовтар Асташова диэн учуутал кэлбитэ скрипкаҕа. Ити аха. Уонна Кайсиннар диэннэр учууталлар кэлбиттэрэ Львов куораттан. Аделида Георгиевна диэн фортепианоҕа Валерий Викторович диэн байаан учууталлара. Тэ онтон ол оччолорго байаан оҕолорун байааҥҥа байаан кылааһыгар оҕолору олох туох да буолунай хомуйаллар. Инньэ гынан муҥутаан биһи биэс баянист учуутал буола сылдьыбыппыт. Ол райком дьиэтигэр. Онно Егоров Алексей диэн училищены бүтэрэн баран кэлэн биир сыл үлэлээбитэ. Билигин народнай артыыс, ырыаһыт, билэҕит Екатерина диэн кэргэннээх, иккиэн ырыаһыттар. Вот. Ол киһи биир сыл үлэлээн баран барбыта. Онтон туохха гастролга эҥин туохсана ити били чорооннор диэннэр дуу ханныктар дуу диэннэр бааллара онно үлэлиэ үлэлэһэ сылдьыбыта. Онтон Кириэс Халдьаайыттан Дора Дмитриевна Манчурина диэни олох манна олохтоох кыыс түөтэн Егор Алексеевич Афанасьев диэн кэргэннээх оскуола дириэктэрэ буолан кэлбитэ. Онтон кэнники ол райком дьиэтигэр үлэлии олордохпутуна Дора Дмитриевна дириэктэрдээбитэ. Мин завучтуу сылдьыбытым. Оччолорго завуч диэн общественнай үлэ ити хамнас иһин төлөммөт. Онтон биир духовик Пышок диэн учуутал кэлбитэ уонна дириэктэр буолбута. Онтон ыла үөлээн оччолорго худуоһунньуктар билигин народнай худуоһунньук Гаврил Гаврильевич Петров диэни билэргит эбитэ буолуо. Ол оччолорго биһиэхэ үлэлии сылдьар этэ. Бүлүүкэнэ Евдокия Константиновна диэн үлэлии сылдьар этэ туохтар худуоһунньуктар. Онтон ол Райком дьиэтигэр үлэлии олордохпутуна хореография кылааһа аһыллыбыта. Онно аан бастаан Кылакиновна Августа саҕалаабыт үлэтин ол оччолорго уже театрга үлэлии сылдьар этэ ол Петр Яковлев оннугар. Ол онно эмиэ мин кинилэргэ концертмейстер этим. Оччолорго Дружба ансамбль диэн тэриллэн дьэ ол аан бастаан Дьокуускайга куонкуруска киирэн оһуор үҥкүүтүнэн бастааммыт Иркутскайга айаннаабыппыт куонкуруска эмиэ. Онно биһиэннэрэ оҕолор буоллаҕа дии. Кыра, кыра да оҕолор бытахха баҕай первый, второй кылааста. Хаамай улаханнара чэ. Оччолорго хаһыа эбитэ буолуо өйдөөхпүн ахсыс, тохсус иһин кылаастар буолуо. Иркутскайга ол куонкуруска Алексей Попов диэн үҥкүүһүт балет үҥкүүһүтэ халайан илдьэ бара сылдьыбыта. Онно оҕолор биир да суоҕа оҕолор кэллэктииптэрэ. Бары улахан дьон. Байкал диэн аатырбыт улахан ансамбль кытта күрэхтэһии буолбут. Ону Байкалы кытта биһиитини тэҥниэхтэрэ биһиэхэ хата иккис миэстэни биэрбиттэрэ баһыыба буолбута. Онтон Байкаллар онтон салгыы Москваҕа кыттыахтаахтар диэн буолбута. Ордук ол дружбалар маҥнайгы ситиһиилэрэ оннук этэ. Онтон хаалламмыта. Оччолорго кыра баҕайы кыргыттар бачча буолар. Первый, второй класс кыргыттар. Онно мин өйдүүрбүнэн Попова Надежда Андреевна билигин Попова уруккута Андросова уонна Алексеева Розалия Михайловна үөрэнэллэр этэ. Олору ол кытта кыра баҕайы оҕолоро дьэ ол Иркутскай курдук ыраах дойду диэбит. Онтон хойукка дылы сүүрбэ сылларын иҥин ылыахтарыгар дылы мин кинилэргэ концертмейстер быһыытынан холобура туохха репетиция бириэмэтигэр наар үксүн үлэлиир этим. Онтон биһиэхэ бэйэбитигэр дьэ нуучча учуутала да кэлэ сылдьыбыта. Маргарита Спиридоновна Андросова диэн үлэлээбитэ өр баҕайы үлэлээбитэ. Бу мин бүтүөм иннинэ тохтообута пенсиятыгар тахсан баран сынньалаҥҥа баран баран. Онтон ол онно үлэлии сырыттахпытына ол Розалия Михайловна Попова даҕаны үөрэхтэрин бүтэрэн бараннар дружбаҕа үлэлии сылдьаннар биһиэхэ үлэлээбиттэрэ. Тоҕо диэтэххэ дружбаны холбуу сылдьыбыттара музыкальнай школа. Инньэ гынаннар ол биһиэхэ үлэлии сылдьа үс сыл үлэлээтилэр дуу, икки сыл үлэлээтилэр дуу. Оччолорго хаҥа билиҥҥи оскуолаҕа оччолорго буоллаҕына Жирков совхоз дириэктэрэ уопсай туттарыахтаах эбит Хара Алдаҥҥа пиэрмэ үлэһиттэригэр дуу хайдах дуу ону хайдах эрэ кэпсэтэннэр биһиэхэ биэрбит бэлэхтээбит короче бу музыкальнай оскуоланы өйүүбүн диэн оччолорго биһи эргэ баҕайы райком дьиэтигэр олордохпут. Инньэ гынаммыт ол 85 сыллаах дьэ ол хаҥа оскуолаҕа көһөн киирбиппит. Онно ол үҥкүүһүттэргэ специально улахан заллаах, кыра заллаах уонна бары туохтарга байаан отделениетыгар, фортепианоҕа, скрипкаҕа, худуоһунньуктарга, онтон театральнай диэн аһыллыбыта, театральнайдарга, хоровой диэн аһыллыбыта, хоровойдарга барылара хостоох этилэр. Вот. Инньэ гынан дьэ онно оччолорго үлэ-хамнас Подоперигорова диэн дириэктэр Юрий Гаврильев Григорьевич диэн киһи ол Адалида Георгиевнаны кэргэн ылан бастакы кэргэниттэн арахсыбыт этэ ол ону кэргэн ылан баран били урут үлэлээбит сирдэрибитигэр диэн специально ол илдьэ кэлбит кэргэнин. Инньэ гына салгыы үлэлээбиттэрэ 92 сылга дылы үлэлээбиттэр. Онно ол оскуолаҕа чуоту барыта аны өссө туга аһыллыбыта, эстрада кылааһа диэн аһыллыбыта өссө эбиллэн. Онно худуоһунньуктар иккиэ этилэр. Эмиэ тус-туһунан хостордоохтор пристрой өттүгэр. Ол пристрой туппуттара эбии, онно улахан зал. Ордук үлэлиэн-хамсыан олоро сырыттахпытына дьэ аны театральнай аһыллан баран тохтоон хаалбыта. Вот. Онтон фольклор диэн аһыллыбыта. Онно дьэ Римма Герасимовна үлэлээбитэ, аҕалаабыта. Онтон билигин иккиэлэр. Эстрадалара билигин баара да суоҕа да үчүгэйдик өйдөөбөппүн гынан баран уонна аны хоровой диэн аһыллыбыт этэ. Кэнники биһиэхэ урут буоллаҕына хоровой диэн икки учуутал үлэлиир этэ. Ол хаҥас оскуолабытыгар үлэлиир эттэхпит. Онно восемилетка начальнай кылаастарын бүтүннүү туһунан специально сиэптэһэн чаас биэрэн ыламмыт ыланнар ол түөрт начальнай кылаас алта этилэр кылааһы үөрэтэллэр этэ. Инньэ гынан ол хоровой отделение диэн туһунан икки киһилээх үлэлээбитэ. Онтон ол дьэ Зал үчүгэй заллаах айан буолан специально үҥкүүлүүргэ станок бөҕөҥүн туруораннар туох да сүрдээх үчүгэйдик кэнники дружбаттан тохтоон баран биһиэхэ ким ол Розалия Михайловна кэлбитэ. Специально билиҥҥэ дылы үлэлиир, туох даҕаны сүрдээх үчүгэй үлэһит киһи уонна туох бөҕөнү куонкурус бөҕөнү ааспыт оҕолоро туох да билиҥҥэ дылы Үрдээх үчүгэйдик үҥкүүлүү сылдьаллар үҥкүүлүү сылдьаллар. Онтон ыһыллыы-тоҕуллуу буолбута. Инньэ гынан ыһыллыы-тоҕуллуу буолбута Сэбиэскэй Союз ыһыллыытын саҕана 92 сыллаахха ол соҕурууттан кэлбиттэрбит дьэ бары дойдуларыгар күрээбиттэр. Кыһалҕа бары ыһыллан тус-туһунан өрөспүүбүлүкэлэр буолаллар. Инньэ гынан кинилэргэ да кутталлаах эбитэ буолуо барбатахтарына. Ол иһин эрдэ барбыттара, манна оҕолонон барбыттара. Ордук онтон дьэ ол 92 сыллаахха мин дириэктэрдээбитим, дириэктэр гыммыттара. Онтон ол аҕыйах сыл буолан баран оскуолабытыгар аат биэриэххэ диэннэр кэпсэтии ыытаннар Биһиги уопсайынан мин толкуйбунан ото кими гыныахха сөбүй диэн толкуйдуур этим мин этэ. Ол оннук былаан баара. Ону Федот Семенович Аргунов ол туох даҕаны үйэтин сааһын тухары оскуолаҕа үлэлээбит киһи Бастакы дириэктэр Тишин диэн киһи кэнниттэн икки сыл буолан баран Федор Семенович дириэктэрдээбит этэ. Онтон ыла ол миигин ыҥыран баран онтон дальше эмиэ үлэлээбитэ, онтон ол Манчурина буолбута. Ол оскуола атаҕар турарыгар уонна уопсайынан бу Тааттаҕа биһи оскуолабыт үчүгэйдик хайдарыгар улахан кылаатын киллэрбит киһи дии саныыр этим онно онно гынан мунньах тэрийбиттэр райкомнар оччолорго райком ол райком уже тохтообута баһылык диэн баар этэ Прододьяконов олорор этэ ол киһи ким Егор Егор Семенович диэн идеология үлэһитин ыытан дьэ мунньах ыыттарбыта. Ол онно кинилэр буоллаҕына ырыаһыт Егорованы туруора сатаабыттара. Туруора ото кандидатура курдук киллэрбиттэрин ону биһи туох даҕаны биһи оскуолабытыгар сыһыана суох холобура Саха театрын артыыһа ырыаһыта. Лучше ханнык эбит кулуупка иҥэриэххэ сөп оннук үлэһиттэри, олору оннук артыыстары дуу, ханныктары дуу. Музыкальная школа туох да сыһыана суох диэммит. Бэйэбит кандидатурабытын туруордубут Егор киммитин Федот Семенович Аргуновы. Ылыннылар. Ылынан баран оттоо кэнники курдук туох уураахтарын туохтан дьэ бу оскуолаҕа аат иҥэрдибиттэн маннык туохтаах рамалаах кумааҕы биэрбиттэрэ. Онтубут оказывается. Республикаҕа через республика аат иҥэттэрбэтэхтэр эбит. Бэйэлэрэ оннук иҥэрдибит дии санаабыттар, онон бүтэн хаалбыттар. Ону олох хойут кэнники мин кэннибиттэн дириэктэрдээбит 2003 сыллаахха олорор тан дириэктэр диэбитин Александра Дарья Александровна Попова кэпсэтиһэн туруорсан дьэ ол үөһэ ыыттаран дьэ дьиҥнээхтик аатын иҥэрбиттэрэ. Үөһэ бырабыыталыстыбаннан. Инньэ гынан Федот Семенович Аргунов билин оскуола аатын сүгэрдэ. Тыыннааҕар бэриллибитэ. Оннук онтон манньа үлэлээбит орто учууталлары кытта барыларын кытта алтыһан туох да сүрдээх эйэ-дэмнээхтик үлэлээбиппит. Дириэктэрдии да сылдьан, дириэктэрдээн бүтэн да баран 2016 сыллаахха дылы үлэлээбитим. Ол гынан баран биир алҕаһаабытым баара оскуолам алтыан сылыгар дылы икки сылы ситэри үлэлээбэтэхпин диэн билигин хомойобун. Ол да буоллар хайыахпыный бу Таатта сирэ мин иккис төрөөбүт дойдум курдук сирин-уотун билэбин. Элбэхтик бултаан-алтаан тыаҕа сылдьыбыт ааска түһэ сайын даҕаны сир аһыгар сылдьан иһин барытын билэр Оччолорго эдэр эрдэххэ хатыы баҕар хатыыда дьыллар этэ. Икки көс сиргэ иһин хатыы хааска куска иһин хассын үөрэх кэнниттэн сразу хоно барар. Онно хассыныгар 9 чаас күлүмэр кэлэр этим. Оннук эдэр эрдэххэ оннук Ну, то хаамай үчүгэйдик бу дойдуга олохпун булбутум, кэргэннэммитим. Онтон ол 69 сыллаахха холбоспуппут. Ону оччолорго оскуола дириэктэрэ Дура Дмитриевна этэ. Ону үчүгэйдик сыбаайба тэрийэннэр иһин гынаннар. Онтон үчүгэйдик ахтабын саныыбын, махтана саныыбын. Уонна үс оҕоломмуппут. Бары үрдүк үөрэҕи бүтэрэннэр бары үлэлии сылдьаллар. Кыыспыт грифыны бүтэрбитэ, биолог идэтинэн. Хайын аайы наар онно практика сылдьар буолар этэ. Билигин алмаас сортировкатыгар үлэлиир билиҥҥэ дылы. Улахан уол тутууга үлэлиир, главный инженер. Только гынан баран туох билиҥҥи бэрээдэгинэн кинилэр государственнай тэрилтэ буолбатахтар. Инньэ гынан отпуск эҥин диэн һоох контракт быһыытынан үлэлиир. Онон ыарахаттардаах. Онтон кыра буолбут Дмитрий Петрович диэн билигин туох электротехникум связи Дьокуускайга бүтэрэн баран Новосибирскай институтун бүтэрбитэ. Инньэ гынан билигин ол техникум связи үлэлиир, үлэлии сылдьар. Кэргэннээх эмиэ оҕолордоох. Онон бу Тааттаҕа билиҥҥэ дылы олоробут уже биэһэнтэн таҕыста. Эмээхсимминээн биэһэн сыл бииргэ олордубут. Туох куоракка киирэн туох ылбыппыт исписээлинэй Ыал буолбуттара биэһин сылын туолбуттарга настольнай Көмүс сыбайба. биэ туорайын биэрэллэр эбит уонна онтуруга мантуга элбэх почти биир сылы быһа тиксэрбиттэрэ. Онон хитиирдик. Онно бу Таатта сири уота миэхэ то билигин төрөөбүт дойдум курдук. Үрдээх астынабын.